yn gymaint ac ysgosodwyd i ddynion ei bod i farw unwaith a bod barn yn dilyn hynny bod barn yn dilyn hynny oherwydd nid i gysegr o waith llaw rhyw lun o'r cysegr gwirioneddol yr aeth Crist i mewn ond i'r nef ei hun ymddangosodd y nawr ger bron drosom ni. Unwaith ac am byth ar ddiwedd yr oesoedd y mae ef wedi ymddangos